Alla maniera di Toro. Inizia subito. No go put hand. Share the video. I'm gonna be share the video. Very important. Share the video. Share the video. Share the video. Let me select song I want to play. Because But me dey look for music. That's the kind of music I dey look for. I don't see that music for my YouTube. Need to find. Now I'm going to video now. Let me go. Oh. Oh yeah. Remember to help me share this video, very important. Help me put it. Oh, I talk for national peace to reign. Share this video, guys. Let's go there. All right, my people, greetings to every one of you guys that are watching this broadcast. Please share this video. Uwa ato for national peace to reign. Uwa amo to talk. Abeg, make una help me share this video. Wherever you dey watch this broadcast, share this video. The all awaiting video for me to do now, I want to so concerning wetin happen for Benin. This video na video of thanksgiving to the palace for the great decision that our great monarch, our great father, Obedohia, Oba L.Y. Ogidigan II, Oba Nokpo Nekpo Ovie Kene Kene Madoyo, no him tete no get someone. The great decision we make for the issue of Iguosodi Nikpemaba. Iguosodi Nikpemaba. The Odionwe of Iguosodi Nikpemaba. Many of you guys were watching my video when I was trying to, you know, let the world know what is happening in Iguosodi Nikpemaba. How a young man of 54 years took over a throne of an old man, this Ipa Johnson, of 124 years. You understand? For years, sitting on the throne. A young man leading the older people. You understand? Of that community, selling people's property, land, become a land grabber in Iguosodi Nikpemaba for years. And I thank God and I thank the palace, I thank the elders in the palace, elders in council, the Benin Traditional Council. I say, may God richly bless them. For at the end of the day, at the end of the tunnel, they will enjoy joy in the hearts of the people, the children, the sons and daughters of Iguosodi Nikpemaba. I say, may God richly bless the palace. May our ancestors continue to diagnose more wisdom and knowledge to the elders, to the Benin Traditional Council, and to our great father, our king. May God continue to bless us. And may God bless all the prince and the princess of the palace. And may our ancestors continue to protect the mother of all the Edos, the Iyedohia, the Esonerie. May God continue to strengthen her for standing firm to protect the palace. May God strengthen all the prince, the crown prince. May God bless you. God bless every palace chiefs. Both the right one, both the nice one, both the good one, the bad one. May God bless you all. Now, we know say this issue of Iguosodi Nikpemaba dey ground for years until he came, he arrived in my platform. And I do my investigation, I find out the oppression in that community. I decide to use my platform to cry out to the general public and straight to the palace. Because Edoya Ekpitan we gwa ere se. So, my people, let me use my dialect to thank my people. Ivie Edo n'Uzhomu, wa ato wa kpe, wa ato na gbom wa gbe. You know, we watching wa siwa from Victor Umenwa, the social media king, the social media Cubana, the social media Otutu no Muno Wine, the social media Emiwa, the social media Akobisi, Hunda, Iran, Nosika Kobisi, Irokba mi ukbe mo, Baba with a smile. I do my drink. I want young. Yes. You know, you make me bad ya tana. Idole ma mo egwa. Idole ma ri mo me egwa. Idole ma ra bon egwa. Egwa wesi. Umogun atokbe. Umogun atokbe. Ba wesi. Ve uhie ni ri ma bu. Yemeno sunu woto keknek maria di. Na ma mie adogbana wo na mie we. Ogi sahare ri mane. Ewa ogidigan. Oba nukpo unekpe wa o. Ovie kene kene ma doyo. No hiun teti no ngi so wa. Osalobua nukpo giva. Ekpe no wa. Ọdiọdiọ na motẹ. Ana imi we ẹmwẹ ghi sakara ni ọna ta vbe nọ yi. I kakabọ kpọnmwẹ ẹguae, I kakabọ kpọnmwẹ ọkhan ọbakhan ẹvbo, ke ne ọ sẹ ke ne ọ rhan mwẹ, avbe ọkhan mwẹ ya fẹ ne ọ rhie unu ye ẹmwẹ na, a ya miẹn adogba ne ọ vbọ, Alaghodẹ wa miẹn, wa i khian na gbe wa khian na mu, ọvbobọ ọvbokhan huan igue ne ọ wan rrie evbare, ọvbọ ọdiọn wan, ọvbokhan vbe wan. Zẹvbe vbene a ya si ukankan ye ẹmwẹ na, ne I ta vbọ, ne I ta se vbọ, wa i rhie mwẹ, ne I ma vbe ta se vbọ, wa i rhie, ne ọ ma ma nọ rọ wa rre fua. Wa rhie mwẹ fua ne uwa rhie ọmọ la owa. Wa tọ wa kpẹ ni wan, avbe ọkhan ọbakhan ẹvbo hia ni mudia ya guan ye ẹmwẹ na, I kakabọ kpọnmwẹ uwa, I danu uwa, rhunmwuda ne ọ ma da rre ediọn, ẹ i re ediọn gbe, Alaghodẹ wa miẹn, wa khian na gbe wa khian na mu, ne ọ ma sa vbe gban ku uwa ba. Ne I kakabọ vbe last ẹfe na vbe kakabọ ye emwi uwa, ne uwa lahọ, ne uwa ye kakabọ ya gu ọba dọlọ Ẹdo yi. Rhunmwuda wẹ, olighi vbe oyanghan ni bun ya sunu vbe different different community ne ọ wa lẹga Ẹdo. Na miẹn wẹ eso vbe ọ ma sẹtin sẹ akharha ra ma sẹtin vbe sẹ ẹguae. I last ẹfe na rinmwian uwa, ne uwa lahọ wo, ne uwa kakabọ gha zuze ye ẹmwẹ vbene ọ ke nọ yi, uwa hia wa tọ, kakabọ wẹ mu uwa hia wa tọ wa kpẹ. Now, for this issue that has been going on, for those of you that doesn't know how the whole thing play, because I'm going to play few videos, because if I say make I come play all the videos, we go sleep here, day go break. You understand? Mostly, ivbi Iguosodi ni Ikpemaba, katekate ni rre ẹvbo ebo, ke ni rre owa, ke ni rre isi. Iran tie mẹ ne u mẹ wan ni lahọ, ni do ya we ma ivbi Ẹdo ni rre owa, ke ni rre isi. Iran vbe le ma vbe rhie ekpọnmwẹ gie ẹguae, wẹ sẹ ne ẹguae ru ne iran kakabọ si iran kẹn, ẹko rhie ne iran, iran ghọghọ, vbe ẹse na miẹn wẹ ẹguae ru ne iran. Ke ne ọ fiyọ, ke ne ọ ma fiyọ, iran wa hia wa wẹ si, vbene uwa vbe ya ye erhunmwu suẹ ẹvbo ni, ra na miẹn wẹ a na do miẹn adogba ne ọ vbọ. Ivbi Iguosodi ni Ikpemaba, ehia wa wẹ si, iran wa tọ wa kpẹ, iran wẹ ne emwa na last ẹfe na kpọnmwẹ ọkhan ọbakhan ẹvbo, avbe ọkhan mwẹ ni rre ẹguae, ni mudia ye ẹmwẹ na, ya zuze ye ẹmwẹ na, ya miẹn wẹ iran do miẹn adogba ne ọ vbọ, emwi do de yọ vbene ọ ke nọ ye, uwa tọ. Ya vbe last ẹfe na le emwa rrie ibude ni, some of the communities leader, you understand? Some of the community leader, ọ ke kpọnmwẹ odi wẹ, ọmwa wa rran o, ovbi ọkhan kherhe wa ha o, wọ ghi nọ wan ẹvbo, ọmwa nọ yi ẹe. Vbene uwẹ na hẹn wẹ ọdiọn, vbene ọdiọn uhunmwu, a ya rrie ọdiọn we vbe ẹvbo. Ẹ i re president na wẹ a elect ọmwa. Ọdiọn we vbe ẹvbo, zẹ vbe iye Ẹdo ra, zẹ vbe ilele Ẹdo, kotọ a dee, tẹrẹtẹrẹ gha dee nọ. Ọdiọn we vbe ẹvbo, a ya rrie ọdiọn. A ya rrie ọdiọn we, vbene ọdiọn uhunmwu, a ya rrie ọdiọn we. How can you imagine when ọ rre 54 years, uwẹ ọ ghi ọdiọn we over 124 years? Ọnii ọmwa ne ọ rhie ihẹn, ihẹn ni khin, ihẹn arria na rria vbe arria nusi, ẹ ọmwa vberriọ ni ye. You understand? So, sokpan ọkpa nọ, I kakabọ vbe kpọnmwẹ ẹguae wẹ adogba ne ọ do arrọọ. And wa ni bun, community ni bun nọ, bun nọ, bun nọ, bun vberriọ. No ma vbe vẹ ladian, no ma vbe sẹ eke ne ẹguae ye, ye vbe rrọọ vberriọ, ne ọ na miẹn ọvbokhan kherhe, ọ kha vbe sẹ yan, avbe ni wan ni rre ẹvbo. Ẹre emwi ne ọ gba, a rẹn wẹ obọ ọvbokhan huan, ọ i gue ne ọ wan rrie evbare. A miẹn rẹ wẹ enọ wan, ọ gha zọ ọmwa, ọ gha zọ ọmwa, ọ gha zọ ọmwa gie. Uwẹ wẹ enọ wan ọ zọ wẹ gie, nika ọ zọ wẹ gie, nika ọ zọ wẹ gie, ya rre nọ. A mu sọ nọ nuẹn. U miẹn dogbadogba, u miẹn adeghẹ iyeke vbọ, u miẹn efa vbọ, u miẹn shame and disgrace vbọ. Sokpan ọkpa nọ, ọ ghe wẹ kuẹ wẹ Moses mwẹ obọ, enọ wan ma Moses mwẹ obọ, uwẹ ne u ye aro vbe ẹmwẹ, asọ ọmwa, ya piẹn ni wan gie ne otọ ya miẹn iran emwi ne ọ khẹke ne ọ gha ghe enọ wan, vbene a na miẹn ghe enọ wan ne ma rrie nuẹn. Ẹ i re emwi ne ọ gba, ẹki ne a deghe, ẹki ne a rria ẹvbo nọ, eni ọ dọlọ ẹvbo, ọ rria ẹvbo ni khin. Egbe ọmwa vberriọ ni iran go ba dọlọ ẹvbo yi, te iran go ba, iran rria ẹvbo yọ babọ. Egbe ọmwa vberriọ ni, a ma ke, a gha miẹn ẹvbo, ukpo uwa ne uwa ta ladian, ne uwa report iran gha die ẹguae. A wẹ ẹguae ẹmwẹ sẹ, egbe emwi ni bun sunu, emwi kherhe ke sunu, a rhie ogbọ gbalegbe, emwi kherhe ke sunu, a rhie okuo gbalegbe. Ẹzẹ na ghi rre ọghe gbalegbe nẹ, ẹguae khian te a guan ye egbe ẹzọ vberriọ. U gha rẹn wẹ yes, ovbi Ẹdo khin, ovbi Esusu khin, emwi gha sunu, it's better you go to the palace and you get justice from the palace. And that's why we are also urging and pleading with the traditional council. A mu ẹmwẹ rrie ẹguae ne uwa lahọ. Ma kakabọ, I kakabọ last ẹfe na ye, kakabọ ye emwi uwa. A gha mu ẹmwẹ rrie ẹguae, ne uwa gi ma miẹn oghọghọ vbọ. Because emọ ni bu ya mu yi zabọ. Rhunmwuda wẹ iran miẹn mu ẹmwẹ rrie ẹguae, a miẹn adogba nọ, adogba nọ vbọ. Wa lahọ, avbe ọkhan vbe ọba kha vbe ẹvbo, Ma last efe na emi wa. Kevin ni matasi. Ayi ri eme fua, na ri omo la wa. Wa to wa pe. Ile le ma ri advice ne. Ave, ivi Edo, Okairili, ni red, ni wa redo, Okairili ni redo. Now, with my little knowledge and my little understanding concerning Okairili, why Adam will have you do? And I please share this video. You guys should share this video. Okairili is a youth leader. That's what we, the English call it, youth leader. That's the Okairili. Okairili take instruction from the Odionwere, from the elders of the council. Okairili is the head of the youth. So whatever transpires in the community should be channeled to the Odionwere, which is the leaders. Then the leaders is not going to send Okairili any errand. Okairili is like an errand boy to Odionwere. Okairili is an errand boy to Odionwere, or an errand, yes, errand boy to Odionwere. Take, for example, if there is a situation whereby a plot of land need to be sold out of from the community, Okairili, the Odionwere, will be the one to tell Okairili to go and show that customer the piece of land. While the customer pay the money straight to the Odionwere treasure, the community treasure. The money goes to the community, not to the Okairili. Because most of the Benin's now, there were youths in Benin. They have taken Okairili position as if maybe they are now land grabber, land sellers. The way people are fighting for the post of Okairili, it's like they are fighting for governorship position in Edo State, which is totally barbaric. The Odionwere, the new elected Odionwere, have the right. He is the one to choose Okairili, a young man who can listen to him and do as he say. By the Odionwere, the new elected Odionwere. And Okairili is a subject to all As I repeat, it's an, but unfortunately, in our Benin today, we see that some of the Okairili, they are now land grabbers. They now parade themselves with boys. Some of them are constituting nuisance. Some of them, you can't even talk to them. Some of them move with guns in each of the community. Some of them take laws into their hands, which is very bad. If you are in that kind of situation, that kind of position as Okairili, desist from it. Desist from it. Okairili ni buni anya ikiyo to kpagba va the community. Emi no gba. Oni okpo Okairili the community. Okairili, awe ni nwa, edi nwa ewu. Ogyo Okairili hu. Otoma hiema kan Okairili. Awe ni nwa ewu, okonta, okosan. Okairili me right no ya gya gyutoni ma. Da gato the community, aha gato ne dion, aha gana wegele the community. Ana wa gbe afin boundary, wa mo caterpillar lo ha, gbo ha. Eni nwa ohe wa ni keke na gato na. Iya ka bo Okairili we, oro no re gbudi na, na gbudi na. Wa ni awegele, wa yo bo mo na. Eri ono. Wo se ona yeri yo because wa ni buni re community ni nya to bu. Ivie wo di bun oto the community. You understand? Okairili sa, Okairili so the community na. They sell people's property, people's land. Udo mi Okairili so na, eri yen woto the community ni, iji yen woto the community ni, better wa hin te okutero we. All because of the Okairili. O ma eki no yiri o. Oto sinyo ma, I sinyo to. Ogia anyi si. Abiji ma veri ma no bi ma si oto na e. Deti nya do gbe kiri ma do na. Inya ma ga wa to ndo hien. Ma ga ba do hien. Fine, it's good to develop a community, but do it rightfully. The way will not cause chaos. The way will not cause problem. As an Okairili, your regime need to be very, very unique. Emi soro an Okairili ya ti edion we wa talk be ukpona, ukpona ma. When Okairili, you know all these things. Ukpona ma, ma caterpillar over na grade no game ya la. The way we bring money from the treasury. Secretary, you go like treasurer, you go like there. When you talk, you go caterpillar guy, you will do it. Then another me where I really, or here so there, or here go there, or carry the here to the way you are here go there. Who know here go there? You go here lo. Then another way I live, I will know I live, I will get one go there so there. Here so there. This is the work of Okarele. If you school now, primary school no woman, in the Biakana you know, or Gio, and have a Okarele will supervise this thing. The money will be brought out from the treasurer's pocket. That's the community treasurer. You understand? Then from there, a community that your air government of Doleboji. As you what you will the community to help the palace to also repair and make peace in the community. And now here no talk back, here no talk, here no talk, here no talk, daily moto nyamoto. You have make buga from a big boy. That's not just the reason alone for you being on Okaigele or a pointer, whatever names they call them in the community. You understand? Please, I'm using this video to beg God the Okaigele in this community. Know the right thing to do. Awa mo wa yo Okaigele na udo ne ave killer, ave wani filoisi, ave security network, ave wani man network ni security. They will want to be grabbing to the community to get a plot of land. At the end of the day, there's no piece of land for even the indigenes to build. All because of Ahia from a big boy. Ahia, when you talk with G-Wagon, I talk with Lexus. You guys should be careful. If you don't have legal now, you will die and live on one day. All of us will still be where we are. Please, I urge all the Okaigele worldwide in those states. They should please sit down and think wise of how to help their community and raise their community to the next level. Udega advice you don't know. Akwe, emaye, the report here, are concerning Okaigele. Have it in mind. We will take your issue straight to the palace. If you guys are continuing nuisance to this community, you will see the scenario of what happens to Ohankoromi community. You stand just the way I was also advising that guy, that man. You know, here. But today, he has been dethroned from the Ohen. You understand? When we are doing now, I'm gonna advise what social media, what we on it alone. At the end of the day, what they would also social media. Social media will not matter law. The same social media will have the lad that will last last. But boy, about one. That's not going to buy home. Back and boy, man, make sense. It ain't like before we start, I would love to post a video. Let me show you guys a video of how the scenario went in Igudikwa by our king. I want to say very big thanks to our great palace. Local government area for those states are celebrating the installation of Pa Johnson Ahanu, who captured the ceremony, reports that the community has been without an Odionwere for some time now until the installation of the 123-year-old Pa Johnson Ahanu. His report is here presented. This Odionwere and the second in command. In the amen. That was the mood in Iguosho Dinikpe Maba community as indigenes trooped out in what seems to be like a carnival to celebrate a new dawn in the community following the installation of Pa Johnson Ahanu as the Odionwere after years of being without an Odionwere to preside over the affairs of the community. Delivering a message of goodwill from His Royal Majesty Omonoba Nedoku Akpolokpolo, Oba the second CFRO Oba of Benin, the Okao of Ologbo and Eho Dukedoms, Chief Emmanuel Iyase said Pa Johnson Ahanu has been chosen to preside over the affairs of Iguosho Dinikpe Maba and that the palace has answered the needs of the community for an Odionwere. He urged Pa Johnson Ahanu to accommodate everyone in the community so as to foster peace, development, and prosperity. Egwa. Ogine adie Igboshoni Ikpemaba. Bena. Seven ino fi awugo bokero ra ide wa o aye. Ara ilu mi elima. Ọba ẹwà ògidì gan. N'ọ̀tọ̀ ọba ìpè ọba. Aládùúgbò fún aládùúgbò ló yẹ wọn tí ń wò ọ Igboshodi náà. Bàbá. Ara ìbí rẹ̀ òwú wà, èrò wà, ọtí wà. Nípa jọ́sí àhánà. Ẹ ó pẹ́ kí ni kà ó. Ọ̀rẹ́ lọ kárí òní ọ̀wé rẹ̀ wò náà. Ẹ gbà yí fún wẹ ìhàn sọ ìgbé. Ọba àtọ́gbà ẹ̀. High point of the ceremony was the installation of Pa Johnson Ahano as the new Odionwe and Pa Matthew Igbinosun as next to the Odionwe of Igboshodi Ikpemaba community, which was followed by street procession by jubilant crowd singing and dancing. The excited Odionwe Pa Johnson Ahano, in an interview with BTV News, thanked the Oba of Benin, His Royal Majesty Oba Ewuare II, and the people of Igboshodi Ikpemaba for trusting him with the leadership of the community and that he will ensure peace and development under his watch. Ọ̀rẹ́ ma, ọ̀rẹ́ ma, ẹ ghọghọ, ẹ ghọghọ, ọ̀rẹ́ wa ma, ọ̀rẹ́. Nya ja mẹ gwa. Emi nya ja mẹ gwa. Ẹgwa rẹ si. Eva iro ya bẹ, igbe ya bẹ bẹ. Ẹsẹ arumẹ. Ẹsẹ ni arumẹ yi. Ya ga iwe so da. Abe bi no wa wo nya ni aruma. Yo mo abe anya. Enya be mi abe awiya. Okwe ama wo, okwo ama. No ma se ara ki ayi. Emi agwalo no ma. Osa bo. Oye ti yo. Oye, wi, ne mi si. BTV News congratulated the Odionwe and the people of Igboshodi Ikpemaba, charging the new Odionwe extend a hand of fellowship to others to promote peace and harmonious coexistence in the community. I think as per who is the original, I think it has finally for our Oba. We are all happy, and I've also given them the message, you know, that for what is what, yes, it is correct that there was a tussle at a point in time, but it has been finally laid to. So, whosoever that may have been involved, the newly sort of the way should also, you know, over the idea of someone should not enter the return back to it. Return back to it. We also thank the Oba, Oba. Some other indigenes expressed joy for the successful installation of the Odionwe, which they said was long overdue, and appreciated the Oba of Benin, His Royal Majesty Oba Ewuare II, for the honor. I dey enjoy am every day. If I come market, youth go dey here, dem go dey here, dey here all the time. I enjoy this Odionwe wey dem put. Peace dey, rest of mind, joy, progress, enjoyment. I dey enjoy since now. Na so I just dey enjoy. I just dey enjoy. I just get peace. All of us got peace. The best coronation in Igboshodi Ikpemaba. Today is the best day, the day we will live to remember. This is real Odionwe, the Odionwe, the Odionwe we have been waiting for. If you look around, I can see that today is a different day, different than the other day we have ever seen. Today is vwẹ ẹdẹ nana. Iguosodi rẹ Ikpemaba, eri ma ghẹ a gha họn nọ, ọ ghi Ọdiọnwẹ, ọ ghi ma vwẹ Iguosodi vwẹ na. A ghi do mie na yan na mu ẹro eyo wa na do kọ ẹvbo iwa, ko kpia ko kpo ma ya do gu ẹghọghọ. Emwa ni vbe do gu eri ma ghọghọ ni, oghọghọ oghọghọ ya vbe mie. Emọ ya ni kisi rre, rọ do gu ma ghọghọ, oghọghọ ya vbe mie. Wa ni vbe do record emwi na, oghọghọ wa vbe mie. The Okaeghele of Iguosodi in Ikpemaba community and Chief Executive Officer, Iyawo Parliament, Omoegbe, his vice, Bright Omoegbe, said they are happy with the new development in Iguosodi in Ikpemaba community. So as you can see, you see the crowd. Everybody's happy. Glory to the I will say I thank God for everything. I thank the Omonoba Nedo, the Eware the second. He did a very great thing for this community. As you can see, we are all happy today. Iguosodi in Ikpemaba community is located in Ovia North East local government area of Edo State. Best Orator reporting for BTV News. All right. Greetings to every one of you guys. I believe you guys enjoyed that show. Oh, God. Oh, I thought, why, see, if you go show, we have a lot and a lot, a lot of videos. Hello? Hello. Hello. A woman na gile ta ma we, e mi 200 euro account here. The woman. Because of TV na we, Ikaro. Hi, Ikaro. I don't know Ikaro. Hi, Ikaro. Okay. France and Germany. Okay, one of you. We 700 euro. We not 200 euro. O ma come we, but o come 200 euro ya can't, but we may. Okay. But I want to send you the account in 200 euro, but maybe. Forward the girl, or forward the account. Who send them the receipt as proof? You understand? You hear am as proof. Okay. Okay, no wahala. Okay, no shaking. Wahala. All right, water. Okay, now, ciao. That's somebody who, I did the money, draw the person money. But they scam for 700 euro. You understand? I need to pay the money back. So, zero you got about cabo, wire, you watch the, so we get a lot of videos of, go to the Ikpemaba. Abi, the bus jubilation and jubilation and jubilation and jubilation. You see? Many, many, many videos. You understand? Yes, greetings to all of una with better style. This is Frank Victor. You don't understand? Yawa Wesi, Egwa Wesi, Ikeka Bok Momegwa for giving Iguoso di Nikpemaba victory. I'm so grateful. I want a very big thanks to every one of you. To every one of you that is watching this broadcast, who are most to talk for national peace to reign. I will leave you guys now, and I will see you guys later, especially on TikTok. Wow. The rebel, diaspora at large. Wa ya wa ato. Iguoso di ya akugbe no weku wa wa zaga. Ekubogbe. Na yaro, that unity, that love. No yaro weku. That's the only way you guys will stand firm. And the only thing that make you guys to get this victory is because of the love. That unity is breaking. I know my network is breaking now. That I will still continue repeating myself. The reason why I think breakthrough now, but the name is because of that unity. We have one voice. So why do me victory now? I do me wa hundo oto or do say no wa. It is very, very bad to not take good of you guys. You understand? So you guys should also cope with yourself, your brain, and do things right. You guys know what is good, and you guys are not children anymore. You understand? A life you never can. At the end of the day, you will die and live on it. You understand? The one where we need here, you will see how we want to be a car. Hello. Hello. Hello, Papa, with the small. I greet you. Hello, Papa. Real life video. Or speak out. You watch. You watch you, man. Okay. Oyene gwabu. Why go shoot me, Papa? Yeah. Okay. Tell Baba, this my power. What? Man of one, we go shoot me, Baba. Yeah, we go shoot me, diaspora. Madokmo, Onadokmo, Erima, Ewa, Ogidigan. What? Eno do ya wa tolo ye. E matter na. Zeri we, Egiba, e Friday. No, let me we wa. Egiba ke a, wo ni ria. Oh. O ti ma ya ni gba yo. Mana ti wa ti ya gba na si ko ko by this. Ona do ya mi we. Ado ya wi himi. Na ma heke. Ne meni ati do gbo ye we na ya ana bo efu awari. So ma mo salo kwa we ni ka. We gwa me se akaka body mo we bie. Ebi go shoot the re we go diaspora. a fi otọ re. Ọvwẹ ukpọn nẹ ẹgua nẹ eha mwẹ yọ, ọ yẹ ẹgua ya mose. Ma kpọnmwẹ uwa, avbe eha vwẹ ọba kha mwẹ vwo. Na ye lahọ, avbe erha ima, na ye lahọ, na ye, na rhie egba yọ, na rhie egba yọ, vbe otọ Ẹdo ne ọ ba yi, wẹ ẹmwẹ gha sẹ ẹguae, na gha miẹn, na gha miẹn adogban nọ vbọ. Zẹ vbe wẹ ako wa bun ne ẹzọ wa yi, odadẹ community ya. Na lahọ ẹguae mwẹ sẹ, ne ẹmwẹ gha sẹ ẹguae na rherhe gha izọ wọ ẹre, na gie gha kpẹgbe. Zẹ vbe wẹ emwi gha kpẹgbe vbe otọ, ọ rhie emwi ni bun. Because oze ni Friday do vbe otọ ni Igboshodi ni Igbemaba. Ikpisẹn ne ọ dee ma yi, a yi ru emwa wan ghẹ, zẹ vbe wẹ otọ gbo ọghe emwa, otọ gbo ọghe emwa, otọ ọghe emwa ni Friday gha viọ khian. Friday, ẹ i mwẹ otọ vbe ẹvbo ni. Otọ gbo ọghe emwa, ẹ i ma khian ru emwa ma na vbe na ya, ne ọ gha viọ khian, vbe na ya miẹn wẹ avbe otọ ni ya, a miẹn otọ ẹre, edadọghẹ dẹ gbe fi otọ ẹre werriegbe zẹ vbe wẹ Friday mwẹ otọ vbe a i mwẹ right ne ọ ya khian otọ gbẹrẹ. So, ẹni ya khin ẹguae. Ma ye sẹ o baba, ọba atọ kpẹ o. Isẹ. Isẹ. Baba wey dey smile, ma do kpọnmwẹ ọmwa baba. No wahala. Ọ wẹ ke na miẹn ọmwa ẹmwata, ẹ ma miẹn ọmwa. Ma nẹ ma, ma ya mu million million re. No wahala. Ma rhie igho rre, guan ẹmwẹ na. Ọtẹn mwẹ, ọtẹn mwẹ ke na kpa ọtẹn mwẹ, ọtẹn mwẹ ma ọ wu khin. Tuẹsi, no wahala. Kemwi kemwi ne ọ rhirhi gha sunu, ne I ghi rẹn wẹ, ya obọ ọkpa hia ya tie wẹ, I gu wẹ guan. Oh. Zẹ vbe wẹ ọkpọnmwẹ sẹ, wẹ na wẹ ọvbe. No problem. Kpọnmwẹ baba. No shaking. Kemwi kemwi ne I ma kpa vbe ghe a sẹ, na vbe ya wẹ kpọnmwẹ. Ma ya kpọnmwẹ. No shaking. Zẹ vbe na no gbinna ni ma. La obọ werriẹ. Ovbi a gbinna yan, wa bẹ ke emwi, wa ma khuia yi, ne ọ concern otọ nẹ do, la a gha mu ẹguẹ ne u rherhe a, ovbi a guan yọ vbene ọ khẹke. No wahala. Ọba atọ kpẹ, ma tọ ma ghi vbe kpẹ o. Isẹ. I appreciate you. Thank you very much. Isẹ baba. Yeah. That's Ovbi Igboshodi ni Igbemaba, Honorable Okoliban, Osanobua Adebowa, Awesi. And the truth is that truth has to be said. So even when we not here, we'll say it the way it is. I'll say it to Benamo, who turn it up myself. After I watch the video, the victory, I'm happy about it. So if the video I do, ọna sọn ne guai, ne guai ni a ya bọ mwẹ. You understand? Ni a ya wẹ ọkpa ni ya bọ mwẹ. Wa talk. Let us all pick other calls. Hello. Wa talk, babe. Káàbọ̀ tó ẹ o. Off we go. Yeah, Mister. Are you in real life? Yeah, yeah, real life. Okay. Iwa ti na nya me no e. Sa Kevin abi? Sa Kevin? Yeah, Sa Kevin. What up? Get a voice in. I must greet you. First, you ka wo, ikpon me wuro me. Ma ka bọ ri ne. Nẹgua, emwi ne ọ concern mwẹ, Igboshodi ni Igbemaba. Yes, sir. Today, vbene erha ima ya, iguan yọ, a na do mute ẹre. Rhunmwuda, second vbọ, I ka bọ vbe kpọnmwẹ, vbene u na gba yọ. Because otẹlẹ gba ya fẹ vbe diaspora, vbene iran ya hẹn de issue na rre. A ya mẹ te wa do miẹn wẹ ọdiọn wẹ vbe community. Igiasegbe, ẹ na ye iwuku.